Ne haber? İyi. Erken geldin. İşim erken bitti. Sen de eve gidersin artık. Eyvallah, sağ ol. Demin bir anons geçtiler telsizden. Helikopter mi düşmüş? Evet, Allah kolaylık versin. İnşallah şeydiğimiz yoktur. Hava kötü. Başka da helikopter çıkaramıyorlardır. Pardon. Ne helikopteri bu? Vallahi bilmiyorum hanımefendi. Bize öyle bir haber geldi ama Benim eşim de bu gece helikopterle bir yere gidiyordu ama. bilmiyoruz gerçekten. Tamam, sağ ol. Anne çıkalım artık hadi ne olur. Ben vallahi patladım burada. Anne ne oldu? Hadi. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Komutanım size. Erdem Yarbayım'ın eşi Güler Hanım. Erdem Yarbayım'a ulaşamamış. Bilgi alacak birilerini arıyor. Ver bana. Buyurun Güler Hanım. Mithat Bey, merhaba ben Güler, Erdem'in eşi. Kendisine ulaşamıyorum da bir haber duydum. Helikopter düşmüş. Maalesef haber doğru Güler Hanım. Erdem de helikopterdeydi. Ama merak etmeyin. Arama kurtarma çalışmalarını hemen başlattık. Anne? Anne ne oldu? Anne? Anne bir şey söylesene. Babama bir şey oldu. Babanın helikopteri düşmüş. Ne? Nerede? Nasıl? Bilmiyorum. Tamam hadi kalk gidelim. Kalk burada bekleyemeyiz hadi. Anne hadi toparlan. Anne. Anne ne olur yapma böyle. Anne belki iyidir. Anne kurtulmuştur. Anne ne olur gidip önce ne olduğunu öğrenelim. Tamam mı? Hadi gel. Bir haber var mı? Babam nasıl? Ne olur bir şey söyleyin. Henüz bir bilgiye ulaşamadık. Nasıl yani? Helikopter falan da mı gitmedi? Maalesef. Yoğun sis var. Helikopter uçamadı. Ama yerlerini biliyoruz. Merak etmeyin, karayoluyla hemen bir ekip gönderdik. Peki ne zaman ulaşırlar? Az kalmıştır diye tahmin ediyorum. Birazdan haber verirler. Buyurun, şöyle istirahat edin. Oğlum, Emredin komutanım. hanımefendilerle ilgilenin. Emredersiniz komutanım. Ben içeri geçiyorum. Bir bilgi alır almaz size haber vereceğim. Tamam sağ ol. Babam iyidir bence anne ya. Vallahi bak. Hem babam neler atlattı. Bunu da atlatmıştır. Bir yolunu bulmuştur. İnşallah.